Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Sayyidina al-mukarram sekretaris umum MUI Kabupaten Bandung Barat, aku sebagai dihormati yang terhormat Ibu Sekda dari Ibu Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Bandung Barat, Profesor yang terhormat Kersana Ketua Muslimat Kabupaten Bandung Barat dari Sadaya, Ketua PAC Muslimat Kabupaten Bandung Barat. Tadi apa ya? Hadirin wal hadirat, dan biasa tuh acara kieu masuk aya dua. Aya hadirin, aya kami hadirin mah hadirin dilebet. Kami hadirat mah hadirat di luar. Tunu di emper masjid eta mah hadirat, hadirna di luar. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mudah-mudahan acara kita siang hari ini masuk dalam sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam hadis riwayat Imam Muslim. Hiji wangkit Ibu Sayyidina Muhammad kantos sumangkem saur mantena inna lillahi kakil lagu wa inna ilaihi rajiun. Atuh da biasana tos inna lillahi wa inna ilaihi eta mah sapertos dirorompok aya nu pupus DKM nu biasa ngumumkeun teh aya wagelan, akhirna aya jamaah anu inisiatif ngumumkeun. Maklum teu biasa pangintanan ibu grogi pas ngumumkeun dina pengeras suara teh kieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Parantos mulih ka rahmatullahi wa barakatuh. Da biasana tos warahmatullahi mah ya sapertos ibu-ibu muslimat di KBB tos innalillahi wa inna ilaihi keheula. Kata Nabi, inna lillahi tabaraka wa ta'ala malaikatan sayyarah. Sesungguhnya Allah itu mempunyai malaikat sayyarah yang tugasnya mencari majelis zikir, mencari majelis ilmu. Di mana ada majelis zikir, ada majelis ilmu, malaikat sayyarah ini hinggap di tengah-tengah mereka, kata Nabi, sambil memohon kepada Allah agar dosa orang yang berada di tempat itu Allah ampuni sebelum bubar. Jantan wangkid ayeuna ibu-ibu malaikat sayyarah nuju ngadoakeun urang sadaya, mudah-mudahan dosa-dosa urang dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala. Lajeng aya sahabat anu naros, ya Rasul, punten aya kasus naon mah aya jalmi hadir di pangaosan teras tapi sanes ngaos ya Rasul. Naon atuh eta ngadon kulem ari nu kitu didoakeun ku para malaikat. Kata Nabi, yang tidur di pengajian pun tetap didoakan oleh malaikat. Ini kabar gembira sebenarnya bagi ibu yang suka tidur ketika pengajian, ternyata masih tetap didoakan oleh malaikat. Jantan sareng abdi mah santai bela ibu. Anu bade ngupingkeun hatur nuhun, bade kulem mangga, bade dugi kaberes hatur nuhun, bade mulih ti payun mangga. Saya itu bukan tipikal orang yang takut ditinggalkan jamaah. Dari rorompok mah teh di Tasik sok aya mubalik anu sieun ditinggalkeun jamaah, akhirna nyingsieunan jamaah.
Saur Nabi, dosa anu pangaosan mah sadayana dihapunten ku Allah. Kamanakeun dosana dibikeun kanu balik ti heula. Ta eta mah mau balik geus sieun ditinggalkeun jangan. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, wilujeng harlah muslimat NU anu ka-80. Mudah-mudahan di usia yang ke-80 muslimat NU langkung eksis, langkung majeng, langkung bisa mempersiapkan generasi penerus bangsa. Karena Ibu, saya sering baca sejarah orang-orang hebat di dunia. Faktanya banyak orang besar hanya dibesarkan oleh seorang ibu, seorang janda. Banyak orang besar dibesarkan oleh seorang janda. Sayyiduna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, beliau yatim sejak lahir. Imam Syafi'i, beliau yatim sejak kecil. Penemu lampu pijar Thomas Alva Edison, dia juga yatim sejak kecil. Hidup dibesarkan, dididik oleh ibundanya seorang diri, janda. Jantan banyak orang besar dibesarkan oleh seorang janda. Tapi saya belum pernah baca ada orang besar dibesarkan oleh seorang budak. Can aya. Makanya saya sangat bergembira saya bisa silaturahim dengan ibu-ibu muslimat yang luar biasa. Saya tidak akan panjang lebar. Saya hanya ingin menyampaikan satu fakta sejarah. Suatu hari Sayyidina Umar bin Khattab update status di WA-na teh. Beliau menulis begini, saya lebih suka Allah wafatkan saya sedang bekerja daripada Allah wafatkan saya sedang berperang di medan jihad. Aya nu nyekrimsut, di share viral sehingga menimbulkan gejolak di tengah umat. Lalu ada salah seorang sahabat yang memberanikan diri tabayun, klarifikasi, naroskeun ke Amirul Mukminin Umar bin Khattab, tapi dengan akhlak dan adab yang luar biasa, karena mau menanyakan status ketua umum Amirul Mukminin. Izin dulu Bu, gawe aheula gitu kan ka Umar bin Khattab teh kieu. Tor monitor ketua. Anggota mau lapor gitu kan. Lapor apa? Ini kondisi lagi gacor gitu kan. Gacor kenapa? Status Anda kemarin yang mana? Anu dina WA apa ngerasa? Saya lebih suka Allah wafatkan sedang bekerja daripada Allah wafatkan saya sedang berperang di medan jihad. Lalu kata Sayyidina Umar, memang masalahnya apa? Kata si sahabat ini, ya Amirul Mukminin, di Bandung Barat mah cita-cita tertinggi seorang muslim adalah wafat sedang membela kejayaan agama Islam di medan jihad, mati syahid. Justru upami ayam petani mawat di Serang, ayam pedagang mawat di pasar, ayam buruh mawat di pabrik, eta teh sok dianggap kirang husnul khotimah. Laras dah Bu. Sok lah, saya punya contoh. Yang pertama, aya nu pupus dina luhur sajadah, tangtos nuju ibadah. Nu pertama pupus nate dina luhur sajadah, nu kadua pupus nate nuju ngaramet di Serang. Si kinten-kinten saur ibu husnul khotimah nu kahiji, nu kadua pasti nu kahiji. Pas ngalayan anu mawat nu kahiji mah ibu-ibu teh sok kieu, alhamdulillah ieu mah manis soleh, mawat lagi dina sajadah husnul khotimah. Tapi ketika takjiah anu kadua, anu mawat nuju ngaramet da sok kadang ngarewes kieu,
cik atuh dunia teh tapi ka monarnya laras teh Bu. Nu katilu pupusna teh nuju berperang di medan jihad membela agama Allah. Cik saya nu kahiji, kadua nu katilu. Pasti nu katilu. Tapi anehnya Sayyidina Umar mah hoyong maot di nu kadua. Hoyong maot nuju usaha. Kata Sayyidina Umar, oh anu eta atuh kari baca surat Al-Muzammil ayat 20. Surat naon Bu? Ayat kata Allah wa akharuna, sebahagian manusia itu yadribuna fil ardi, ada mereka yang berjalan di atas permukaan bumi, yabtaghuna min fadlillah, mencari karunia, mencari rizki dari Allah, usaha hartosna teh. Baru wa akharuna, sebahagian lagi yuqatiluna fi sabilillah, berperang di jalan Allah. Saur Sayyidina Umar, ku Allah oge nu usaha mah disebat di payun, nembe anu berperang di jalan disebat di payun berarti langkung utami daripada nu kadua. Bukankah perintah berjihad itu bi amwalikum dulu, dengan hartamu, baru bi anfusikum, dengan nyawamu. Harta dihasilkan ku usaha, nyawa mah teu kedah dihasilkeun di modalan ku Gusti oge Ibu. Saya awali materi kita siang hari ini dengan perubahan mindset kita dari Sayyidina Umar bin Khattab, bagaimana Islam memandang kerja. Kenapa Bu? Kamari Teh Haji sate acan Ramadan simpuring silaturahim karerencangan kapumpur nuju di pondok sontan-sontan lah tos jantan Kiai Haji Bu nuju ngawangkong ngopi payunan bumi pasosonten teh aya petani ngalangkung mulih di Serang Mangul Pacul bade magrib acan saurerencangan bari neuteuk ka petani eta nyarios ieu dedeh deui petani dudunya tetapi kadur-duran maghrib jika eueuh isuk deui. Simpuring yakin ibu-ibu muslimat di KBBG mandang teh kitu laras teh ku simpuring digebes ieu ajengan teu kenging kitu da Rasulullah mah teu kitu. Maksudnya kan Nabi kita itu pernah bersabda dalam hadis riwayat Imam Bukhari, kata Nabi, in qamatis sa'atu, kalau kiamat terjadi, wa fi yadi ahadikum fasilatun, dan di tanganmu masih ada satu benih, tanamlah, kata Nabi. Kusimpuli di waktu sakit, serem mana kiamat jeung maghrib? Serem mana kiamat jeung maghrib? Serem kiamat eta saserem-seremna kiamat saur Nabi. Kalau kiamat terjadi, kau masih sempat untuk menanam, tanam. Omongan maghrib itu yang penting tidak meninggalkan sholat 5. Ini penting. Kenapa saya sampaikan mindset Ibu? Da upami hoyong ngalaraskeun pola pikir mah beresan heula muslimat, nanti mereka yang akan mengkader anak-anaknya. Karena kata Dewi Sartika itu pahlawan kebanggaan Tatar Sunda, kalau kau mendidik seorang laki-laki, kau sedang mencerdaskan satu orang. Tapi kau mendidik satu perempuan, kau sedang mencerdaskan satu generasi. Numawi simkuring bangga ka ibu-ibu muslimah. Inilah yang perlu kita cerdasan itu ibu-ibunya. Kalau ibunya cerdas, pasti anaknya pun akan cerdas. Karena ibu-ibulah yang 24 jam membersamai anak-anak ibu. Numawi upami hoyong generasi unggul di masa yang akan datang, langkah pertama beresan heula nu kararieuna. Baru masa depan generasi penerus itu akan baik. Karena ibu al-ummahatu madrasatul ula, al-ummahatu madrasatul kubra. Ibu adalah madrasah pertama dan paling utama bagi anak-anaknya.
Numawi ajakan ibu-ibu nusane sina gabung di muslimat. Kenapa? Lain rek diajar ke bener. Kita bareng-bareng mempersiapkan generasi unggul yang bisa dibanggakan di kemudian hari. Ibu bapak hadirin kusipuring dihormat, kita kembali lagi ke tema kita. Bagaimana Islam memandang kerja. Wabil khusus ibu kaping sasih Mei tahun kamari sasasi tahun kapengker salah sawios jalmi pangbeungharna di alam dunia namina Bill Gates datang ke Indonesia. Setelah ceramah di istana, dia mengumpulkan pedagang-pedagang kelas akap di satu hotel mewah di Jakarta. Kaleresan abdi teu tiasa dongkap harita da teu diulemnya. Saya melihat live streamingnya. Dia bilang begini, tahun 2029, 2030 berarti seberapa tahun deh ibu? 4 tahun deh. Dunia akan menghadapi musibah yang mengerikan. Bukan perang nuklir, bukan resesi ekonomi, bukan pula inflasi yang melambung tinggi, tapi kelangkaan pangan. Dunia menghadapi kelaparan global tahun 2030. Dakartos kurang ke ibu sok. Jalmi namihan ari petani ngirangan leres teh. Di KBB sok aya neng gadis nu garelis wantun ngaramet. Tara sok aya di KBB pamuda garaya namlo galem. Tara Pak. Real. Petani ngirangan jelema namihan. Jalmi namihan tapi sawah sinarang kebon di belakang perum. Secara logika pangan pasti kurang bu. Makanya para peneliti dunia mengatakan 2030 dunia akan menghadapi kelangkaan pangan. Ketika saya mendengarkan ceramah si Bill Gates itu, saya matikan handphone itu. Kenapa? Basi menurut saya itu. Kenapa? 1500 tahun yang lalu bu, sebelum Bill Gates keliling dunia mempropagandakan tentang ketahanan pangan, memberikan informasi akan ada kelaparan massal, Sayyidina Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam telah menyeru kita, in qamatis sa'atu, kalau hari kiamat terjadi, di tanganmu masih ada satu benih dan kau sempat untuk menanam, tanam. Kan tenan ayeuna kiamatna duka iraha. Kan kapungkur guyur kiamat tahun 2012 kan terjadi. Boro hari tak abdi tos nyetok mie instan di rorong terjadi. Masa kita malas untuk menanam? Ini wabil khusus ka ibu-ibu, bu. Kan ibu-ibu mah sok rapekannya. Payunan bumi teh sok aya pot gini ya. Bu, daripada pot payunan bumi dipelakan janda pirang, janda naon? Janda bolong anu teh tiasa diangin coel sambal-sambal acan, maning pelakan cengeng, tomat, cikur, bawang, lada, jahe, sakalian sameleun mah teu kedah meser, petik dari pekarangan sendiri, aya sesana ical. Pan lumayan sisana 2 ton mah bu. Ini perlu, kenapa Teh Haji? Karena saya pernah silaturahim ke satu pengurus cabang muslimat di Poliwali Mandar, Sulawesi Barat itu. Jadi satu PC itu Teh Haji, PC muslimat di Poliwali Mandar bekerja sama dengan Dinas Pertanian memberikan 10 bibit hortikultura palawija ke satu kader. Satu kader 10 bibit lengkap dengan polybagnya. Jadi saurang ngurus 10 tangkal payunan bumi teh. PAC ieu antara piranti ieu mah kana cengeng. Jadi sadesa eta muslimat teh melak cengeng. Saurang 10 tangkal. Kalau di desa itu aya 20 muslimat berarti 200 tangkal. Lamun satangkal panena saon
naon we kali 200 sabaraheun 2 kintal kali 60.000 makmur muslimat teh Bu cikitan-kitan 10 tangkal repot teu moal. Jadi berjamaah teh asana mah urang berjamaah teh dina istighosah, dina salat, sae tapi catat berjamaah dalam kesejahteraan, berjamaah dalam bisnis, berjamaah dalam ketahanan pun pahalana 27 derajat. Tah urang masuk lici ari salat berjamaah pahalana 27 derajat manis semangat, ari bisnis sosoranganan. Abdi kabayang muslimat KBB saking luar biasana saurang 10 tangkal palawija hek kete aya khusus anu ordinir aya sahabat-sahabat banser lah atau nabi kupataya dicanakan tiap enjing-enjing teh dipetikan disetorkeun karanting engke di PAC aya sortir nu ieu mah cocokna ka swalaya ieu mah cocokna ka pasar engke dibagi oh bumi ieu kodena ieu jadi muliling teh lain muliling koin NU tapi muliling metikan cenge bawang anu kena dipasihkeun kanu melaku. Ini yang kita sebut dengan ketahanan pangan, kemandirian ekonomi, dan itu hanya bisa dilakukan oleh ibu-ibu. Abdi di Gerakan Pemuda Ansor Ibu kantos memberikan beberapa kali bantuan. Begitu dicek acan satahun sanes berkembang biak kalah berkembang beak. Jadi sanes berkembang biak kalah berkembang beak. Tapi kalau kita titipkan program itu di ibu-ibu muslimat anu telaten, ibu-ibu anu punya kecintaan terhadap rumah tangga dan nasib generasi penerus, insya Allah akan sejahtera bersama-sama kita ibu-ibu. Kan urang sok hayo we kesejahteraan, kemandirian ekonomi bari umum ngelak. Saur sepul teh upami hoyong mayor kudu kersa mayar. Lamun hoyong ngakeul kudu daek. Lamun muka laparan kudu minang pepelakan ngarah pepel elak kan gitu. Numawi teh haji kalau saat tadi aya ibu sekda harewosan ka ibu sekda pangharewosankeun ka dinas pertanian nyuhungkeun bibit naon lah misalkan kete PAC ieu cocokna kana cenge nyuhungkeun sabaraha ribu bibit cenge kasihkeun ka PAC eta tebar di setiap kadar muslimat. Lalu ada petugas khusus anu tiap enjing nyanakan metikan eta. Lalu kita jual kembali lagi uangnya kepada mereka yang menanam. Insya Allah banyak yang akan gabung dengan muslimat karena bukan hanya abring-abringan ngaos, tapi bergabung dengan muslimat bisa membantu dapur rumah tangga. Cocok komik itu. Itu teh hajinya di Harlah Muslimat muka 80. Programnya apa? Kita mulai ketahanan pangan dari pekarangan rumah kita sendiri. Kita mulai ketahanan pangan di bumi muslimat NU di Kabupaten Bandung. Saya sudah lihat itu di Poliwali Mandar. Ketika saya cek laporannya, itu hasilnya Bu, PC muslimat itu setiap minggunya tidak kurang akumulasinya dari 65 juta samingon kali 4 sebulan beunghar muslimat itu. Jadi dibagikan sakali kangge naon namina teh kangge kas bilih aya muslimatan di desa mana, bilih aya saudara urang anu kamusibahan moal ngecrek tina koin NU tapi metik tina polybag bayuneun bumi urang. Bahkan kata Nabi Ibu, ada 7 amalan yang pahalanya akan terus mengalir ke dalam kubur ila yaumil qiyamah. Sok sanaos urang tos pupus tapi pahalana bakal terus mengalir kata Nabi. Ada 7 amalan. Salah satunya menanam pohon. Naon cenah Bu? Menanam pohon. Ibu kantos nuang dabogan.
pelak ibu sanes sanes kadang pelak sepuh urang ngantos 2-3 tahun nangtulkeun tapi hasil pepelakan anak kurang dinikmati ku Nabi dijamin mamin muslimin tidaklah seorang muslim yang risu korsan aw yazra'u zar'an menanam satu tanaman lalu dari tanaman itu berbunga dan berbuah kemudian ada binatang atau manusia yang memakan buah itu kecuali Allah catat sebagai pahala sedekah bagi orang yang menanamnya. Ketika orang metik kalapa pelak sepuh urang tos ngaturkeun malaikat teh nambihkeun pahala sedekah kangge sepuh urang. Janten petani mah di alam barzah teh santai we ibu ngantosan notifikasi nuju santai di alam barzah brimo cenah sadar. Naon ieu teh oh pahala sedekah lebet di mana tina tangkal nu kapoeung di pelak. Jadi yuk kita mulai musliman anu hijau, yuk kita hijaukan pekarangan tapi kuno produktif, kuno menghasilkan ulah kalah ditanami janda bolong nutup payung pakai coel samal-samal acan mending pelakan surawung lumayan sagueun teh 1000 leres Bu nanti kita bicarakan. Ibu bapak hadirin sadayana Bu abdi mah sanes ahli hadis abdi mah ahli hadas. Saya pernah tanya kepada guru saya yang ahli hadis, Profesor Said Agil Al-Munawar, Buya, adakah hadis Nabi pernah mencium tangan sahabatna nu ahli ibadah? Kan sahabat Nabi nu ahli ibadah teh Abu Darda, Abu Dzar Al-Ghifari, Abdurrahman bin Sohrin itu ahli ibadah. Kata guru saya belum pernah menemukan hadisnya. Ada juga hadis Nabi mencium tangan sahabatna nu sasamaleun dipakai usaha. Kadek sasangaleunana diamong usaha. Sanes diamong nguseup. Da aya teh bakat kuminang nguseup sasangaleun. Hadisnya diriwayatkan oleh Ibnu Asyakir dan Khatib Al-Baghdadi. Kata Anas bin Malik, ketika Nabi dengan rombongan pulang dari perang Tabuk, perang pertama pasukan Islam melawan Romawi, Nabi istirahat sejenak di satu perkampungan kecil di luar Madinah. Di kampung kecil itu ada sigorus sahabat, ayah sahabat lah TRT acan komo pengurus PC musliman anteu namina Sa'ad bin Mu'ad. Sa'ad bin Mu'ad petani miskin di kampung Baulisung damalna martilan batu. Ketika Sa'ad sedang melakukan aktivitas kesehariannya martilan batu mantena kenging wartos wireh Sayyiduna Muhammad nuju leleson di kampungna. Dia lemparkan martilnya setengah berlari menghampiri Nabi hoyong penang sareng Nabi. Bertemulah Sa'ad dengan baginda Nabi yang sedang dikelilingi oleh kibarus sahabat nuju didampingi ku gegeden para sahabat. Musafahah lah. Ketika tangan Sa'ad nempel dengan tangan baginda Nabi ruas Rasulullah ibu. Kenapa? Karena kedua tangan Sa'ad disebut dalam hadis qad jilata sasalun. Lalu Nabi tanya, "Jang kunaon panangan teh kasar kieu deten sareng panangan ketua PAC Muslimat Gunung Halu?" Sebetulnya Bu, upami urang jantan Sa'ad bin Mu'ad ditaros ku Nabi payuneun ibu sekda, payuneun ibu kemenang, ditaros ku naon panangan kasar sasangaleun isin debu. Isin merah wajah Sa'ad, tertunduk malu, minder, tak pantas petani miskin sepertiku berkumpul dengan baginda Nabi dan sahabat-sahabat mulia, hampir meneteskan air mata, minder. Lalu Sa'ad menjawab, "Ya Rasulullah, numawi abdi ma usrib." Terang usrib usariku
tiap dinten martilan batu lajeng batuna diical ka pasar kangge pun bojo skincare ya Rasul gitu ya. Batuna diical ka pasar kangge pun anak COD ya Rasul. Ketika Nabi mendengar tangan Sa'ad bin Sasangaleun karena dianggap mencari nafkah untuk keluarganya, diraung ku Nabi, dicium payung para sahabat, lalu Nabi menggenggam tangan Sa'ad. Ketahuilah wahai anak muda, kedua tanganmu ini tangan yang paling dicintai Allah, tangan yang tidak akan pernah disentuh oleh api neraka, karena dipakai mencari nafkah yang halal. Sampai tak panangan sadayana ayah bisa sangaleun. Nah, pami ayah berbanggalah tangan seperti itu yang dulu pernah dicium dan didoakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi. Numawiti ayah nama ibu, upami ayah pamuda sumpi kabumi hoyong mileleungkeun ka putri ibu, nu pertama kali ditingali teh dampaleungeuna. Lamun dampal panangan teh kasar aya sasangaleun, berarti pemuda ini pekerja keras, siap menafkahi putri ibu lahir batin tarima. Tapi upami panangan teh lembut, pemuda teh lembek, dijamin kaum rebahan. Ibu hoyong gaduh minantu pangedulan. Ini penting Bu. Numawi ka sadayana sim kuring titip, kerja mempunyai martabat yang luar biasa di dalam Islam. Bahkan ibu, upami nu ahli sujud kan diuningakeun, jalmi nu ahli ibadah ketika di dunia sapertos ibu-ibu muslimat KBB kelak dibangkitkan di hari kiamat dengan goron muhajjalin, dengan seberkas sinar dari keningnya moncorong min athari sujud. Jantan tukang ibadah ketika di dunia jaga di yaumul kiamah teh pas dibangkitkan di alam mahsyar teh taarna moncorong jika Ultraman. Saya teguh saya, tapi jangan salah, Sayyiduna Muhammad pernah bersabda begini, man tolaba dunya halalan, siapa yang mencari harta dengan halal, istighfafan anil masalah, agar dia terhindar dari meminta-minta kepada orang, jaa yaumal kiamati, akan datang di hari kiamat, wa wajhuhu kal qamari lailatil badri, dengan wajah bersinar glowing seperti bulan purnama. Nu ahli ibadah mata arna wungkul bercahaya teh, tapi nu ahli usaha di dunia lillahi ta'ala kelak di hari kiamat sumping nate sadaya pamanteuna moncorong jiga bulan purnama. Saya mana? Saya tarang wungkul, saya sadayana glowing teh. Bekerja. Ya ibu, upami kersana teh haji ketua PC jam 3 wengi udah abdas, tahajud, sholat taubat, istighfar, wirid dugi ka subuh, lajeng dosana dihapunten ku Allah. Saur abdi mah wajar teh haji. Atuh batur manuju tibra mantena gugah, batur manuju tiris raosna disalimut mantena abdas, batur manuju kerek bari ngimpen mantena mah taubat istighfar sujud ka Allah, dihapunten dosana teh wajarnya Bu. Tapi Sayyidina Muhammad kantos sumanggeun kieu, man bata kallan, siapa orang yang di awal malam tidur dengan lelah, min amali yadeh, karena dari pagi capek mencari nafkah, bata maghfuran lahu, kata Nabi, dia tidur dengan dosa-dosanya Allah ampuni. Petani anu ti isuk jedur dugi ka sore jeder, nancep di serang, nancep di kebon, pedagang yang dari pagi menjajakan dagangannya keliling kampung, sumping ka bumi pasosonten, capek, penat, berpeluh keringat mencari nafkah nu halal, tos netepan di sate boro-boro witir, boro-boro tadarus, teu badiah acan guher we tos netepan isa teh capek, di isuk-isuk keringat, diperas tenaga,
dikuras, Nabi menjamin bata maghfuran lahu, dia tidur dengan dosa-dosanya Allah ampuni. Nya tibra nya kere dosa dihapunten piraku teu kabayang. Hiji wangkit Nabi ngalayan putri terkasih Fatimah Zahra. Begitu Nabi datang ke rumah Siti Fatimah nuju cari nakdak bu, terang cari nakdak, kamisak nangis. Rasul teh kunaon neng, isuk-isuk geus medem. Siti Fatimah ningalikeun pananganana lalecet bu, lalecet janten nangis nate pareurih. Ku Rasulullah ditinggali kunaon ieu teh neng mani lalecet kieu nu mawi Kang Ali kamari ngiringan PDP KPN ku 3 dinten, sehingga abdi kedah membantu numbuk gandum kage tuang hasak buset dugi kalecet kieu teh nu tuan gandum ya Rasul mantosan Kang Ali. Ku Nabi dicanak dicium bari didoakeun kafani yuhibbuhumullah, ketahuilah putriku kedua tanganmu ini tangan yang paling dicintai Allah, karena dianggo ngabantos melarian untuk menafkahi keluar. Kan tenan melak bu, ketika naon pepelakan ibu teh, bahkan dalam hadis yang lain setiap daun yang tumbuh dari tanaman yang kita tanam, Allah mengutus satu malaikat di setiap daun membacakan istighfar, membacakan sholawat, ngaduakeun kanu melakna bu. Upami satangkal teh 10 daun, ibu melak 10 polybag, berarti 100 malaikat ngageder 24 jam ngaduakeun ibu nu melakna. Nyaku malaikat didoakeun jaba bakal hasil tanu kitu namina berbakti dan berbakti Batak muslimat kan di samping berbakti harus berbakti, tapi kade ulah lempar batu sembunyi bati. Da sok aya eta lempar batu sembunyi bati nu mawi ka Teh Haji kasadaya sepusim kuring di muslimat. Ayo kita gerakan potensi muslimat NU ini untuk mendukung ketahanan pangan. Da abot sote paminya lira, tapi upami kurebuan kieu mah dibagi PAC ieu fokusna kana tanaman naon, PAC ini fokusna kana tanaman naon, kontak koperasi KDMP atau PMBG makmur kita itu bu. Jadi supplier, siapa suppliernya? Muslimat NU. Dari mana? Dari tanaman yang ditanam oleh tangan ibu-ibu yang soleh, yang setiap saat membacakan sholawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Insya Allah kita bukan hanya makmur di dunia, tapi kelak di akhirat kita akan menuai pahala dari setiap daun yang tumbuh dari tanaman yang kita tanam itu. Singgara tol pepelakan terakhir itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu ada yang menarik Haji. Tanggal 1 September saya diundang oleh Pak JK, Pak Yusuf Kalai. Setelah saya ceramah, Pak JK ngobrol. Ajengan data dari Forbes Institute merilis dari 100 orang terkaya di Indonesia, muslimnya cuma 8 orang. Dari 100 orang terkaya di Indonesia, muslim nangan 8 siki. Padahal 80% lebih penduduk Indonesia teh KTP-na Islam. Tapi 80% penduduk Indonesia yang muslim eta nu beungharna ngan 8 siki. 92 orang lainnya itu berasal dari saudara-saudara kita non muslim yang cuma 17 atau 18%. Pertanyaannya, kenapa kemiskinan merebak di tengah umat, wabil khusus di tengah warga NU? Saoklah di NU masih erkene muzaki, seerkene mustahik, seerkene mustahik Pak. Makanya saya berpikir dengan teman-teman itu, kenapa warga NU kaseseueuranana miskin, padahal kita itu mayoritas.
Dari 80% Muslim Indonesia, hampir 57% NU. Langkung di 50% NU, tapi bara langsa. Ini fakta. Lalu saya gali, boa-boa ada kesalahan informasi. Da orang NU mah wabil khusus ibu-ibu muslimat masaroleh mual waka semangat lamun can aya contoh ti Rasulullah nah. Kenapa muslimat semangat tadi ya lalwaton hubul waton minal iman? Karena tahu Rasulullah sangat mencintai tanah airnya. Kenapa warga NU resep istighosah, resep tawasulan? Nabi yang mencontohkan. Jadi orang NU mah bakal semangat lamun ayat contoh di Nabi. Selama ini Nabi sering disampaikan kepada orang NU teh balangsak. Saya sering mendengar mubalik ceramah begini. Bayangkan ibu, Rasulullah madamis nage ngadaralem tilas palapah korma dah kulem nage dina palapah. Rasul mah acukna aya kamalan. Rasul mah sering ngajajal patuangan anak batu karena lapar ke aya tuangan. Itu kan yang sering disampaikan kepada umat. Simpuri bade naros kinten-kinten ayah di Bandung Barat muslimat yang harus mengganjal perut dengan batu saking laparnya tidak ada makanan. Mual ayah berarti salami ieu Rasulullah dikenalkan ke warga NU teh langkung miskin daripada numpang miskin di Bandung Barat. Mata warga NU nage kadorong kangge balangsak. Peperihun nyontoh Rasulullah ibadah na hese atau miskin-miskina mirip cenanya. Padahal para ulama kita salah satunya Syekh Nawawi Al-Bantani nyarios ieu. Siapa orang yang meyakini bahwa Nabi Muhammad itu miskin, dia telah berdosa besar. Dosa besar meyakini Sayyidina Muhammad miskin. Kata para ulama, salah satunya Imam Al-Qurtubi, di dalam Al-Quran minimal ada 2 dalil bahwa baginda Nabi kaya raya. Hiji, Nabi haram menerima zakat. Laras teguaji. Nabi mah haram nanti zakat. Salah satu alasannya karena nabinya orang kaya. Kedua, Nabi dilarang oleh Allah menerima upah dari dakwah. Nabi dilarang oleh Allah menerima bayaran dari ceramah-ceramahnya. Tapi mohon dicatat teh Haji, nu dilarang teh Nabi. Ini perlu digarisbawahi. Ari sanes Nabi mah teu aya larangan ya kata Haji. Kenapa Nabi dilarang? Wa wajadaka ila fa'agna. Nabi kita itu Allah yang menjamin untuk mengkayakan Rasulullah Sallallahu Alaihi. Nanti saya kirim tulisan sudah di PowerPoint-kan. Saya kirim itu ringkasan dari buku ke-6 saya, judulnya Al-Amin, Jejak Bisnis Sang Rahmatan Lil Alamin. Sirah Nabawiyah anu fokus karena bisnisna. Bisnis Nabi nuju alim, bisnis Nabi nuju remaja, bisnis Nabi nuju pamuda, bisnis Nabi sate acan nikah sareng Khadijah, satos nikah sareng Khadijah, bisnis Nabi seperti apa? Dugi ka Rasulullah pupus dalam perspektif bisnis. Nanti saya kirim ke PHJ, ke di-share di grup muslimat Sabandung Barat. Ku ibu muslimat ditingali dina handphone, pami HP atau Android biasa langsung dibuka karena bentuknya PowerPoint dan PDF. Pami abdi madap tegaduh HP nanagen mukieu mah di print sapertos seratan teh haji di print fotokopi. Cenah abdi madap tegaduh artos nage kangge fotokopi print fotokokor ditulis sebelum balesan. Lalu ibu sampaikan kepada putra dan cucu ibu, jangan neng ye Rasulullah nuju alin teh kieu dihiji wakil Nabilah wartoskeun gitu kan. Jangan neng Rasulullah mah lahir ka bumi teh teu perang bapak, yatim sejak kecil. Nu mawi Nabi sangat deudeuh nyaan ka yatim dan Nabi karaos ke yatim.
Nabi dirawat ku ibundanya janda. Mata engke ketika beliau jadi nabi sangat menitipkan janda kepada umatnya. Sinyaah ka janda gitu jar. Pan sawar Nabi, man sa'a alal armalati fahuwa fi sabilillah. Siapa yang melangkahkan kaki, mengulurkan tangan membantu para janda, dia sedang menapaki keridhaan Allah Subhanahu. Tapi jandana wartoskeun janda tua. Ari janda muda janda pirang mah ulah disantuni gitu. Di koleksi. Jadi nanti disampaikan ketika Nabi usia 8 tahun hidup bersama Abu Thalib, ekonomi Abu Thalib pas-pasan, kemudian Nabi hadir, tidak enak kalau menjadi beban bagi sang paman. Nabi hoyong didamel, Nabi ingin mandiri. Tingali. Nah, Nabi kita usia 8 tahun tak enak kalau hidup dari belas kasihan orang, tak enak kalau hidup jadi benalu. Beliau ingin mandiri, akhirnya menggembalakan kambing. Artinya, nah, belajarlah mandiri. Karena Nabi kita mencontohkan di usia 8 tahun beliau sudah belajar mandiri. Cik aku ulah hayo wae di kaulaan ku kolot diajar mandiri. Itu Rasulullah adalah 8 tahun geus diajar mandiri. Tanamkan kemandirian kepada anak-anak kita. Sadaqah itu Nabi itu nanti saya kirim. Nabi teh gaduh 5.730 genep onta. 5.700 onta. Nabi gaduh 10.640 ekor kambing. Cung di dia gaduh sudah masa 10.000. Jadi ibu jangan menganggap kan salami ieu Rasulullah teh jika CEO menyamar geuningan. Dina dracin geuningan ibu. Nya dina melolo geuningannya sok adon-adon. Jadi salami ieu kan Rasul teh dibayangkeun pamuda miskin, kaset, bager, pepenak sinareng janda kaya namina Khadijah nikah beunghar. Jadi nganggapna teh Rasul teh nyalindung ka gelung. Naudzubillahi min dzalik. Disampaikan di dalam Sirah Nabawiyah kata Ibnu Ishaq wa asdaqoha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam isrina bakrotan. Ketika Nabi menikahi Siti Khadijah, Nabi memberikan mas kawin 20 ekor unta. Kalau satu ekor unta harganya 20 juta dikali 20 tos senilai 400 juta. Cik ayah pamuda usia 25 tahun mampu masihan mas kawin senilai 400 juta. Eta namanya mas kawin. Acan sound system tena parasmanan. Cik kinten-kinten pamuda miskin, pamuda beunghar. Jadi Rasulullah teh miskin beunghar sebelum menikah dengan Khadijah. Dan beunghar nanti sanes karena Nabi menang batu giok peninggalan dinasti Ming diical ke pasar miliar enggak hasil peras keringat banting tulang Sayyidina Muhammad sejak kecil. Ini yang perlu disampaikan. Kemandirian ekonomi mari kita sambut dan NU sangat bergantung terhadap ibu-ibu muslimat. Acara NU tidak akan sukses tanpa kehadiran ibu-ibu muslimat yang keren ini, Pak. Di mana-mana itu. Soalnya faktanya, kamari ketika harlah NU di KBB itu viral bu, ribuan warga NU hadir. Pas dicek teh, seseorang teh muslimat. Laras ke? Jantan upami program NU tentang kemandirian ekonomi, kesejahteraan bersama, tanpa melibatkan muslimat dijamin gagal. Nomor yang harus kita bina, yang harus kita dorong adalah kehadiran muslimat-muslimat NU dalam setiap program-program Nahdlatul Ulama. Karena kalau sudah muslimat hadir, semua masalah selesai. Sakitu nu tiasa kami atur lah. Mudah-mudahan aya manfaatna. Sakali deui naon cenah Ibu? Sasangal. Sasangalun lemur. Sakitu nu tiasa kami atur, sakali deui wilujeng mari
Saya secara pribadi dari Aswaja Center Jawa Barat memohon dan sangat berharap kepada ibu-ibu muslimat di KBB untuk hadir dalam mendukung program ketahanan pangan untuk kesejahteraan kita bersama-sama. Hadallahu wa iyyakum ajmain. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.